Apaan tuh rame-rame tuh? Apaan? Itu ada apaan, Mas? Oh, itu Mas, ada orang ketangkap basah. Hah? Ketangkap basah? Gara-garanya apaan, Mas? Nggak tahu, pokoknya ketangkap basah. Nggak tahu. Aduh, aduh, gawat nih. Kenapa sih? Nggak tahu, Mas. Coba tanya aja, Mas. Yaudah, iya deh. Makasih, Mas ya. Ya. Aduh. Apaan tuh? As dong, Bang. Apaan sih? Rotok mulu. Emang enak lo, gue tangkap lo. Ampun, Pak. Aduh, As, Bang. itu kenapa, Bang? Tahu tuh. Gua nggak tahu judulnya. Tapi jangan ditangkap, Pak. Kenapa? Rasain lu. Saya emang udah tertangkap basah. Udah, Pak. Aduh, suruh mandi susah banget tuh. Ada-ada aja dah. Udah sekali-kali lagi saya, Pak. Aduh, udah dingin nih. Guyangin terus, guyangin. Lagi zaman emang lagi zaman. Oh iya. Emang enak lu. Emang enak ketangkap basah sama gua. Emang enak ini basah juga. Gua lagi ngontrol warga gua nih. Gimana, Bang? Jualan rame? Beres, Pak. Ya. Cakep, Pak Lurah. Gimana, Bos? Baru kelihatan mudik mulu ya? Mana tahu? Waduh. Hei. Main catur pada pinggir jalan. Ini ganggu orang lewat. Terpindah ya? Jadi nggak boleh pinggir jalan. Kagak boleh. Boleh. Banyak orang lewat, ganggu. Pindah nih. Pindah. Udah iya dah ya. Ya udah, gua nyari angsip gua nih. Aduh, gimana sih? Nggak ngerti pisan, gua udah bilangin. Ya kan saya nggak main di pinggir jalan, Pak Lurah. Emang sih nggak main di pinggir jalan, tapi ini di tengah jalan. Jal, minjem motor dong. Buat apaan? Buat beli somai gua. Lalu kan tinggal somai. Gua pengen nyobain sama orang. Mantul apa kagak? Yaudah ya. Jangan lama-lama. Ya. Jal, minjem HP dong. Hah? Minjem HP. Buat apaan? BL gebetan gua. Ya, ini nih. Ya, ntar ya. Iya. Jal, minjem jaket dong, gua gini nih. Eh, lu minjem mulu. Wah, elah, sama temen juga. Gua nih, ah. Panas banget nih. Minjem topi, Jal, sebentar, Jal. Minjem mulu. Ya ilah, cuma minjem bentaran ya. Ah, elah lu. Jal, Apa? minjem cewek dong, Jal. Ya elah minjem mulu lu. Eh, cewek gua cuma satu, ngapain dipinjem juga? Ya, buat kondangan gua. Eh, elah nggak sekalian aja celana gua nih, pinjem nih, celana gua nih, pinjem nih. Nih, sempak gua sekalian nih, sempak gua nih. Ah, tuh, sempak gua tuh sekalian tuh. Sono bawa sono. Ini bajunya kalian dah. Udah bawa nih ah. Nih bawa dah. Ya, kan lumayan ntar. Gua lelangin aja nih. Ah, Minjem aja semua lu. Eh, mau kemana? Lah motornya mana nih? Eh, ya ini gimana nih? Ya, ya. Kampung kita udah bersih. Warga kita udah tahu namanya disiplin. Satu Pak Lurah. Oh ya. Halo. Halo, Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Lurah, gimana? Lagi di jalan nih. Ada orang kecelakaan nih. Hah? Silakan. Udah buruan ke sini. Di mana? Di tempat biasa nongkrong. Ya udah, gua ke situ ya. Buruan. Sip. Ah, ada yang kecelakaan. Oh ya. Ayo. Iya, siapa? Ayo. Mana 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 mana. Mana, Pik, yang kecelakaannya? Lah, Ini sepi-sepi aja. Mana? Ini di YouTube. Ya. Ngapain? Eh, aduh. Saya kayak kecelakaan Pak Lurah. Yang mana yang mana nih? Lah, tadi dia ngebel ke gua, katanya ada kecelakaan, makanya kita buru-buru minta bantuan. Kata dia di YouTube kecelakaannya. Gimana sih? Berarti Pak Lurah salahnya. Pilih aja tuh, cakep-cakep tuh. Kemana aja, silakan. Silakan. Lah, apa-apaan lu pakaian gua di out-out? Gua lagi nyari barang nih. Emang lu nyari apaan sih? Celana dalam. Oh, celana dalam. Ada itu mah. Mana? Di sini nggak ada. Lah di sini mah kagak ada. Tadi katanya ada. Gimana sih? Lah emang ada. Ya mana di sini nggak ada. Lah di sini mah kagak ada. Ya terus adanya di mana? Nih. Apaan? Apaan nih? Lah, katanya minta celana dalam. Ini gua ambilin celana dalam gua. Siapa? Di sini celana lu. Lah iya. Ya, mas gua nyari yang buat dijual gitu, buat gua dipakai. Lah itu kayak kalau lu butuh gua jual dah. Berapa tuh dah? 15.000 dah. 15.000 satu. Ya. Mana ada bulunya lagi. Ya udah, Ih. nggak apa-apa. Ih. Nih, Ih. udah.